Ito si Balanak o Balanak. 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 Bayot, wala anak. Balanak. Ito bayot, wala anak. Ito Balanak. Bayot, wala anak. Kamukha ko, no? Kamukha ko sa bayot, la anak, Balanak. Ito ang baryo namin. Puro 4 Balanak. Ito ang Balanak. Bayot na walang anak. Okay, this is Cipriano Albarina vlogging. Bonbonos Love Cebu, Philippines. Kung lagi ka nakastaring.